Hıdırlez, qırımtatar halqınıñ milliy bayramıdır. Asırlar boyu bu bayramnı tarla işleri yekünlengen ve yaylalarğa tuvarlarnı aydağan soñ qayd ete ediler. Çöllerde peyda olğan ilk boğday başağı ise şeñlik ve milliy bayram, cıyınlar başlanmasınıñ timsali olıp sayıldı. Hıdırlez bayramınıñ adı Hıdır ve İlyas degen musulman azizlerniñ adlarından kelip çıqtı. Rivayetlerge köre, İlyas ve Hıdır azizleri dünya yüzüni ziyaret eterek, insanlarğa yardım köstere ediler. Tek Hıdır şarq, İlyas ise ğarp tarafından başlay eken. Ve olar, köy hocalıq işleri bitken, qoylar balalağan soñ, tabiat uyanğan yerde bir-birinen körüşkenler. Qırımda böyle kün mayıs, yani quralay ayınıñ birinci cuma künü sayılmaqta. Po istoçnikam, kotorıye privodit Kuftin, dalее po istoçniku Rifata Kurtiyeva, kotorıy byl izdan v 1993 godu, мы можем судить о том, что некоторые сведения, они повторяются, а некоторые приобретают какой-то новый оттенок. В этих источниках указывается, что святой Хыдыр, он покровительствует всему растущему в лесах, горах, на суше, в долинах. И он представлен в виде вечного странника, который странствует по горам, зеленым лесам, по долинам, по яйле и испытывает людей. Испытывает людей на жадность, на благородство, испытывает людей на щедрость. Другой персонаж этого праздника – это Ильяс, считается покровителем водной стихии, покровителем дождя, ливня, который живительной влагой насыщает землю и после солнечного тепла, после щедрых солнечных лучей и живительной влаги наступает благоденствие на земле, наступает благополучие. Türkiy mifologiyasında Hıdırnı baar çiçeklernen bezetilgen yeşil ya da beyaz urbada, başına dalfesini kiygen ve yeşil şarfnen sarılğan kibi tasvir eteler. Bu sebepten cıyınlarda aynı yeşil tüste urbalarnı kiymek adet bar edi. Накануне праздника по судя по многим источникам, исходя из известной литературы, мы можем сказать, что хозяйки готовились к этому празднику, пекли сдобные изделия, мучные изделия, убирали дом. Хозяйки посыпали подоконники свои пшеницей, говорили, что от этого будет зависеть благополучие, урожай в этом году. И все готовились к следующему дню, к Хыдырлезу. Çoq asırlı adetlerni riayet eterek, qırımtatarlar tabiatta, yani ormanlarğa, çoqraqlarğa çıqıp, Hıdırlez bayramını qayd ete ediler. Er bir qırımtatar içün çoqraq, ömür timsali olıp sayıldı. Atta bir zerre qadar tamçısınıñ qadrini bilip, suvğa büyük qıymet kese ediler. Halq cıyın ve oyunlar, şeñ türküler ve aneneviy haytarma yıllar devamında bayramnıñ ayırılmaz qısmı olaraq onı yaraştırıp kelmekte. Bundan ğayrı, bayramda qalaqay degen örnekli tögerek ötmekni bayırdan yuvarlatmaq adet bar edi. Evelde ötmek oñ tarafınen töpege tüşse, yıl bereketli olğanı tahmin etile eken, tersinen tüşse ise, bereketsiz. Bunı ürmetli qartiyler yapa ediler, digerleri ise köz etip, neticede er kes toplaşıp, ötmekniñ tadını ala ediler. Bu adet bayramnıñ eñ meraqlı qısmı olğan ve mıtlaq yır, oyun ve şeñ müitte keçirile edi. O vaqıtta balaban etip otnı yaqalar, odunnı. Odunnı yaqqan soñ onı kim büyük sesine atlar. Ana, onı atlağanğa ne diycek, meze netip azırlep turalar. Otnı atlaylar, balalardan başlap atlatalar, büyükler atlay. Er kişiler atlağanğa bel quşaq bereler, balalarğa oyunçaq bereler. Oynağan balalar, atlap bolğan balalarğa atlaylar. Yani şaytip şeñlenip tögerekçe qoran tepeler. Qıdırlez bayramı üç kün. Üç kün üç köyge baralar. Bu köyde birinci künü etseler, ekinci köyde ekincisini eteler, üçünci köyge baralar. Üçünci köyde onda toplaşalar. Çölde. Çölge toplaşıp, onda oynap, külip qaytalar. Baar quvançınen paylaşmaq istegenler mayıs ayınıñ başını sabırsızlıqnen bekleyler. Çoq insanlar ile sevilgen Bereket bayramı er yıl biñlernen musafirlerni toplay. Misal içün, 2018 senesi Hıdırlezni qayd etmek içün bayramğa 50 biñden ziyade insan keldi. Er yıl Millet telekanalı canlı yayınlarda çıqıp, dünyanıñ çeşit köşelerinde yaşağan bizim vatandaşlarımıznı bayram müitine daldıra. С первых дней работы телеканал «Миллет» и радио «Ватан Седасы» являются генеральными информационными партнерами крымско-татарского праздника «Хыдырлез». Для нас большая радость и гордость погружать каждого крымчанина и жителя нашей страны в незабываемую атмосферу праздника «Хыдырлез». Musafirler içün mında eñ meraqlı ve şeñ eglenceler azırlanğan, balalar içün meydançıqlar, sergi pavilyonları ve çeşit türlü master-klasslar. Bala zonaları batut ve attraktsionlar ile donatılğan. Pavilyonlarda yarımadamıznıñ er bir regionı ameliy sanat eşyaları, quyumcılıq bezekleri ve milliy urbalarını taqdim ete. İstidatlı ustalar ise öz zenaat sırları ile paylaşalar. Bu bayramda ayrı bir diqqatnı milliy yemeklerimiz celp ete. Er bir pavilyonda musafirlerni pahlava, qurabiye ve şeker qıyıq kibi milliy tatlılıqlarımıznen, em de añaneviy qoqulı qave ile sıylaylar. Последние пять лет Хыдырлез приобрел особенный масштаб, проводится под патронатом главы республики Сергея Валерьевича Аксенова. Задействованы буквально все органы власти. И от семейного национального праздника стал действительно торжеством для всех крымчан. Хыдырлез сохраняет преемственность поколений и, что самое важное, продолжает и развивает крымско-татарскую культуру, богатые традиции и позволяет окунуться в уникальную самобытную атмосферу празднества. Er yıl bayramnıñ seviyesi yüksek olması içün teşkilâtçılar ellerinden kelgenini yapalar. Ve, elbette, yıl-yıldan Hıdırlezniñ musafirlerini ep meraqlı ve parlaq yañılıqlar ile quvandırmağa tırışalar. Misal içün, 2016 senesi keçirilgen bayramda dünyada eñ balaban qırımtatar bayrağını taqdim ettiler, onıñ uzunlığı 30 metr, keñligi ise 24 metrni teşkil etti. Kök kibi mavı ketenni adaletlik timsali, yani altın tüslü taraq tamğa yaraştırdı. 2017 senesi ise musafirlerniñ eñ balaban çiburekni aşamağa imkânları oldı, o, üç metr uzunlıqta ve bir yarım metr keñlikte edi. Onı pişirmek içün aşçılarğa bir yarım çuval un, on beş kilo et ve çiberekni qızartmaq içün bir tonnadan ziyade may kerek oldı. Çiberekniñ azırlamasında tahminen 20 insan iştirak etti. 2018 senesi Hıdırlez bayramında eñ balaban qırımtatar fesni taqdim ettiler. Bu, qırımtatarlar qadın-qızlarnıñ baş kiyimidir. Onıñ yüksekligi 60 metr, diametri ise bir yarım metrni teşkil etti. Fes qırmızı qadifeden yapılğan. Mahsus Hıdırlez içün bayramnıñ embleması ile pulnı azırladılar. Onı feske tuttırmaq aqqını Qırım musulmanlarınıñ müftisine berdiler. Hıdırlez başlamasınıñ timsali olaraq, er yıl bu feske keçirilgen sene ve bayramnıñ adı yazılğan yañı pullarnı pekitecekler. Мы каждый год пытаемся наполнить этот праздник более-более яркими выступлениями, более яркими, насыщенными, зрелищными, традиционными нашими мероприятиями, которые позволят всем остальным народам ближе ознакомиться с теми традициями, которые заложены у крымско-татарского народа. И, конечно же, выступление ярких звезд, выступление творческих коллективов по всей республике Крым, которые участвуют на этом мероприятии, дает огромное значение, поскольку это очень большой опыт в проведении этих мероприятий для каждого из нас. Важным является то, что это уже не только крымско-татарский праздник, но и уже все гости с удовольствием прибывают на это мероприятие, поскольку очень хотят познакомиться с крымско-татарской культурой и традициями. Ну и, конечно, самим быть э, участником этих событий. Ну а такое большое мероприятие и такое насыщенное мероприятие позволяет вообще в целом в атмосфере дружбы, э, мире находиться всем нашим гостям, ну и жителям, и всем крымчанам вместе. Küreş qırımtatarlarnıñ bayram ve tedbirleriniñ añaneviy qısmıdır. Bu adiy uruş degil, bu milliy hazinedir. Bu halqımıznıñ qaviy ve sağlam keleceginiñ timsalidir. Evel zamanlardan berli milliy küreşniñ uruşları temaşalı ve güzel keçirile edi. Aynı şunıñ içün Hıdırlez bayramğa kelgen musafirlerniñ diqqatlarını er daim celp ete. Yarışlarda eñ esası, ruh küçüni ve cesürligini köstermek ve raqibni yeñmektir. Eñ küçlü küreşçi ise mukâfat olaraq qoçqarnı ala. Milliy adetlerimizniñ riayet etilmesi medeniyetimizniñ özgünligini bütün dünyağa köstermek imkân yarata. Hıdırlez bayramında ise qırımtatarlarnıñ çoq asırlı tarihı aks etile. Onıñ adet ve merasimlerinde halqımıznıñ itiqatı, içtimaiy yaşayışı ve hocalıq areketleri ifadelene. Diger qırımtatar bayramları kibi Hıdırlez de birlik oyunı, yani horan ile yekünlene edi. Oyuncılar küneş timsali olaraq tögerikke turıp oynay ediler. Bu adet bugün de riayet etile.